Government school along lo ke charlia klim somara tuma phan sarkar pen ke pathik pon choran aboha pharman jesemet kitun kedang pi ani marli asong atumate mid day meal association asong atum pen patri ponsi ingdeng kritrok kechok pamisi dongkamuka marong so pialong talon pon lahenlo mid day meal association atumlo ilitum also mara phan school a hemalong arni han an kitun kedang pi atumlo alang litum aning me pik pensi ilitum also mara tuma phan nangru nang thai pi pon bomsi piniani ange alang litum asong mate Karbi Anglong mid day meal association asong atum ningkan kechok nang chok pamisi dongkamuka marong so pialong ingdeng kit kechok mid day meal association amahang kechek ani adi do jopen talon ponsi Methang alama sitami pangjar ponlo. Karbi Anglong mid day meal association ningkan kechok kechok talon pona mailong maipi rupali bepi chunbang sunti bordoloi atum lapen claim rapet arisang ho atum pen bangso amaipi ketalon pona long all Assam mid day meal association a bidisar Krishna Nath chunbang Sunil Rongpi atum chetong dunsi kitun kedang asai lapen kiru Kethaya sai ke claim kacepatuk aputhak maya longpen pinang an alam chethan peduponsi bidi sore sidame chipi ponlo mai pi juddet penapi pherangke pen mid day meal association abidi sir Krishna Nath kacepathing no ponahut kethan ponalam the arju ponikta khobat 1000 টাকা di amak নথগিব আমি খুব আখাৰে বাট চাই আছো যাতে আমাৰ বৃদ্ধিকৰণটো 4000 পৰা 5000 বা 6000 ভিতৰত হয় আৰু আমি এটো আশা কৰিছো আৰু প্ৰথমে যেটো এককালীন সাহায্য এটা আমাক দিম বুলি কৈছে ৰন্ধন কৰ্মী বহুতে ঘৰ নচলে কিছুমানৰ ঘৰ ভাঙি গৈছে চৰকাৰৰ পৰা একো পোৱা নাই আমি ভাবিছো এককালীন সাহায্য যে গুটাকে কিবা এটা আমি দিলে মানে আমি নিথ আনন্দিত হ'ম লাপেন হালাপু Karbi Anglong mid day meal amaipu rupali bepi penstami alang litum ake manga puthak non ke chari bom a sarkar atuma phan ke hanga puthak isi pen isi chun pon bom lo bonta nilitum ake mang chunche sitami dolang apotsi nangke papleng pi edgi aphan ka chuning rialam thesitami pherangke thingno lapusonsi chethan pon litum lasikadok kawe phantana litum phana chuniri lo itum angkling si pendona west bonang ne east bonang ne itum kiklem mate kiklem sor lo pute jakong isigat itum klem na la penchunda chunpo pachundek nai lasi dormhana pachok ke chokche apor itum permanent na phana ko bor ina permanent kiklem nai phan plate itum arta ta dampom lo non retire apor lo itum non nengkan trokep pleng lo itum pha retire epo ante itum pilo cholang lasi laso phana joine ke itum non prabjin pen permanent na phantai tu sarkar thir klong kole tum chongdu tunang chordom duna dongkamukam pen wiki be Karbi Anglong live Kardom nilimen kita hidirong pipi nilitum ladak TVS langne automobile ahin pen loan melabi ponji adit lake 21 May to 24 anbi ponji lasi nanglitum kadoka wesamen nang humri iktachok pen ke langlitum address ke HP petrol pump laso opposite lo lasi nanglitum kadoka wesamen nang humri ignon pen offer da doji kaprek offer nanglitum dak nang humri lo pulote adil stamen nang tum long pon po pen ke helmet hai same duita long ponji gift hamper hai same doil bela pu sonsi kaprek interest rate hai same komji